Srpski sabor Zavetnici obeležio je 5 godina postojanja. Koje su to stvari koje su obeležile vaš dosadašnji rad i šta su glavni rezultati vašeg rada u prethodnom periodu? Pa da, kao što si rekao, mi smo pokrenuli brojne aktivnosti i dosta toga je obeležilo rad Zavetnika i kao krunu svega toga u Kolarčevoj zadužbini obeležili smo 5 godina rada svečanom akademijom na kojoj su bili naši prijatelji, naši saradnici, pre svega naši članovi, predstavnici opštinskih i gradskih odbora, ali i partije i pokreti sa kojima sarađujemo kako u Srbiji, tako i u Republici Srpskoj, Crnoj Gori, Makedoniji. I ono što je važno jeste da nam je i Jedinstvena Rusija, dakle vladajuća partija u Ruskoj federaciji, uputila pismo čestitke na dosadašnjem radu. Mi smo osnovani na Sretenje, zvanično, i to je bilo ono vreme kada je srpski narod okupljao na barikadama i to je negde iniciralo da se Zavetnici zvanično oforme kao politička organizacija. Tada smo pružali podršku našem narodu, mi smo, što je važno podvući, praktično ponikli iz naroda i iz te jedne potrebe da se tada zaštite njihova elementarna prava, odbrana njihovih ognjišta i uopšte suvereniteta Republike Srbije. I kasnije, s obzirom na to da nam se javio zaista veliki broj ljudi, Zavetnici su polako prerastali u jedan nacionalni i državotvorni pokret koji ima programska rešenja za ključna pitanja. Izlazili smo na izbore, kao što si pomenuo, tu smo stekli jedan politički legitimitet. Ono što jeste najveći naš dosadašnji uspeh je zapravo ta konstantna aktivnost gde mi nikada nismo pribegavali nekim salonskim metodama, elitističkim, već smo se trudili da otvaramo sva ona pitanja koje drugi nisu smeli. I tokom same akademije mi smo emitovali film koji je na neki način prikazao šta su Zavetnici sve radili od barikada pa do današnjeg vremena kada smo na neki način ozvaničili saradnju sa Jedinstvenom Rusijom i kakav je taj put koji smo mi prešli. I ono što svakako jeste važno da mi na tom putu nismo odustajali. Mi smo ostali dosledni, mi dalje trpimo jednu medijsku blokadu zbog te svoje doslednosti, još uvek se trudimo da sa tih nekih margina na koje nas guraju ipak dopremo do javnosti, ali nismo sklapali trule kompromise, nismo odustajali od naših principa, dakle karakteriše nas ta doslednost. Politički pravac koji smo predložili prvi na srpskoj političkoj sceni je suverenizam, po tome smo ostali posebni. Taj suverenizam je zapravo jedna ideologija budućnosti i protkan Kosovskim zavetom na kojem smo nastali, u svakom slučaju to je jedan sistem vrednosti koji u svakom slučaju u budućnosti će biti potpuno drugačiji u odnosu na sve dosadašnje propale političke ideologije. Ono po čemu su Zavetnici svakako najviše poznati jesu ti anti-NATO protesti, anti-NATO kampanja. Pretpostavljam da ćemo o tome nešto kasnije, ali svuda smo prepoznati kao jedan pokret koji je poveo tu anti-NATO borbu i koji je prvi otvorio sva ta pitanja u poslednjem periodu. Srpski sabor Zavetnici nastao je na barikadama na Kosovu i Metohiji. Sam naziv organizacije Zavetnici je po Kosovskom zavetu i sam početak rada organizacije dosta je bio vezan za akcije vezane oko pomoći Srbima na Kosovu i Metohiji. 5 godina kasnije više nema barikada, potpisan je Briselski sporazum, situacija na Kosovu je dosta drugačija nego pre 5 godina, ali u Beogradu je dosta drugačija nego pre 5 godina, nema više onih protesta na koje smo bili navikli i slično. Koje su sada aktivnosti koje Zavetnici sprovode po pitanju Kosova i Metohije i kakav je vaš današnji stav o tom pitanju? Da, pa činjenica da je od barikada do danas dosta toga potpisano, dosta toga ispregovarano u Briselu što se kosi sa državnim i nacionalnim interesima Republike Srbije i mi smo i tada, kao i sada, osuđivali Briselski sporazum, smatrajući ga jednim lošim konceptom i smatrajući ga u krajnju ruku antiustavnim sporazumom. Taj sporazum je političkog karaktera i on u svakom trenutku može biti poništen, on za Srbiju nije obavezujući, naročito ako uzmemo u obzir da ga sama Priština ne poštuje i da Priština nije čak ni onaj minimum koji je ponudila zajednicu srpskih opština nije obezbedila. Mi smo i tada komentarisali i iznosili u našim analizama da zajednica srpskih opština nije nikakav garant očuvanja srpskih institucija, već je to jedna nevladina organizacija u okviru izvršne vlasti takozvano Kosovo, u okviru pravnog poretka takozvano Kosova, dakle nešto što faktički priznaje
takozvano nezavisno Kosovo. I naravno da čak i sada aktualno rukovodstvo, iako to ne želi javno da prizna, uviđa koliko je Srbija izigrana tim pregovorima u Briselu i uviđa da Brisel svakako nije mesto niti okvir u kome Srbija može nešto korisno za svoje interese da ispregovara. Naravno da je današnja situacija na Kosovu i Metohiji posledica i loše politike aktualne vlasti i loše politike prethodne vlasti koja je izmestila pitanje Kosova i Metohije iz Ujedinjenih nacija u briselske pregovore, gde Srbija svakako nema puno saveznika, gde je Evropska unija svakako neobjektivna i uvek na strani takozvano Kosova. Zbog toga mi danas najviše se za Kosovo i Metohiju borimo tako što insistiramo da u svim našim javnim nastupima, na svim našim konferencijama, ali i u razgovorima sa našim međunarodnim prijateljima istaknemo da je neophodno vratiti pitanje Kosova i Metohije pod okrilje Ujedinjenih nacija, gde Srbija svakako ima osvedočene saveznike. Naravno, ono što je nas od uvek krasilo, na tom putu smo i dalje ostali, jeste obilazak Kosova i Metohije. Jer danas je zaista neukusno govoriti o problemima našeg naroda i severno i južno od Ibra, a da nismo u prilici da odemo i da ih posetimo. I zbog toga se mi trudimo da budemo često dole prisutni, naročito za praznike, organizujemo i brojne humanitarne aktivnosti i trudimo se da im na neki način pokažemo tu solidarnost ostatka Srbije, jer je to danas ono što je njima potrebno. Naravno da su Kosovo i Metohija i dalje prioritet naše politike. To više nije pitanje na kome se stiču politički poeni, kao što su radile brojne partije. To je danas pitanje koje čak i marketinški stručnjaci savetuju da izbegavamo kada govorimo, jer javnost zanima ipak nešto drugo, pre svega ekonomska i socijalna pitanja, ali mi uvek podlačimo da bi država bila ekonomski jaka, ona pre svega mora da bude suverena, ona mora da bude nezavisna, da zna gde su njene granice, jer ekonomija ne može biti uspešna ukoliko ona nije nacionalna i državna. I mi smatramo da je Kosovo i Metohija, pored toga što je to za mene jedna lična motivacija zašto se uopšte bavim politikom, sa druge strane i ogledalo koliko je Srbija jaka i koliko je Srbija spremna da se suoči sa svojim stvarnim položajem i geopolitičkom situacijom. Jedna od kampanje koju su zavetnici vodili od svog osnivanja jeste anti-NATO kampanja. Međutim, osim protivljenja ulasku Srbije u NATO, vi ste se zalagali za vojni savez sa Rusijom. Međutim, prošle godine Srpski sabor zavetnici uzeo učešće u kampanji koja poziva na neutralnost Srbije. Znači, šta se promenilo pa ste doneli takvu odluku? Pa da, to je u svakom slučaju jako korisno pitanje zato što otvara prostor da zapravo objasnimo javnosti u kojoj se često iznose neke teze o vojnom savezu sa Rusijom, iako on faktički ne otvara se kao mogućnost. I to je jedna vrsta demagogije koja se plasira narodu i po mom nekom skromnom sudu to je pogrešno. Jer pre svega ću ukratko govoriti o uzrocima tih naših protesta i zašto smo mi uopšte tada reagovali. Mi smo godinu dana pre protesta vodili kampanju Srbije nikada u NATO, gde smo skupili više od 120.000 potpisa. I ti potpisi su pre svega bili podrška naroda da država, ukoliko nastavi približavanje ka NATO paktu i dopusti da NATO pakt uđe faktički u Srbiju, da je dužna da raspiše referendum. Referendum je najveći oblik demokratskog izjašnjavanja naroda, jer se na referendumu zapravo mi izjašnjavamo oko konkretnog pitanja i tu se ne ostavlja prostor nikakvoj demagogiji, nikakvim zakulisnim radnjama, političkim programima koji izbegavaju suštinu i tako dalje. I zbog toga smo mi smatrali da je referendum pravo nas kao građana Republike Srbije, gde imamo više od 80% onih koji su izrazito protiv članstva Srbije u NATO paktu, da se o tom pitanju izjasne. Mi smo tada upozoravali vladajuće strukture da ne nastavljaju sa tim pogubnim putem, međutim oni su se oglušili o tu našu kampanju, o istraživanje javnog mnijenja koje je pokazalo zaista da građani nemaju simpatije prema bilo kakvoj saradnji sa NATO paktom i prošle godine svi znamo da je usvojen zakon o saradnji sa NATO paktom u oblasti logističke podrške. Šta to znači? To znači da NATO trupe mogu krstariti srpskom teritorijom, to znači da oni mogu da koriste našu vojnu infrastrukturu, to znači da oni nad naše teritorije nisu materijalno, prekršajno i krivično odgovorni. I to je ono što mi stalno objašnjavamo. Dakle, NATO vojnik može ući u ovaj studio, povrediti nekog od nas, ukrati bilo šta i neće odgovarati pred zakonima Republike Srbije. Dakle, on je potpuno ovde pod jednom vrstom imuniteta.
i nas je vlast uveravala da je Srbija i dalje na putu neutralnosti i da su takvi potezi zapravo iznuđeni prethodnim sporazumima koji su potpisani, poput recimo SOFA sporazuma. Ali s druge strane, ona takav imunitet nije obezbedila humanitarnom centru rusko-srpskom koji se nalazi u Nišu. Iako mi svi znamo da je taj rusko-srpski humanitarni centar imao izrazite rezultate, recimo tokom svog postojanja on je očistio više od 1.500 mina na prostoru Srbije, što je velika i korisna stvar. Drugo, Rusija nije učestvovala u bombardovanju Srbije, Rusija nije zasipala narod osiromašenim uranijumom i kasetnim bombama, Rusija nema svoju vojnu bazu kao što NATO ima na prostoru Republike Srbije, tačnije na Kosovu i Metohiji. Dakle, Rusija ima jednu prijateljsku, savezničku i partnersku poziciju prema Srbiji i umesto da Srbija to nagradi davanjem i pokaže, ako je već neutralna da pokaže iste aršine prema jednoj i prema drugoj strani, Srbija ipak pribegava da tu poziciju da samo NATO paktu. Da ne govorim o tome koliko vojnih vežbi Srbija ima sa NATO paktom, a koliko naspram toga ima svega nekoliko sa Ruskom federacijom i to kada se tih nekoliko odigra, digne se velika larma prozapadnih nevladinih organizacija, njihovih medija i zapravo se to osudi kao neko vojno približavanje Ruskoj federaciji. Mi smo tada sazvali te proteste, bilo ih je nekoliko širom Srbije, dakle prvi je bio u Beogradu, potom je održan u Nišu, potom u Novom Sadu i na kraju 27. marta u Beogradu, koji je imao za cilj da radio-televizija Republike Srbije prenese naše zahteve i dopusti da mi jednostavno objasnimo šta je to što mi tražimo. Jer podsjetit ću da smo bili suočeni da smo 20. februara izveli 15.000 ljudi na ulicu svi zajedno, dakle to nije samo tekovina Zavetnika, to je jednostavno bio jedan nacionalni protest, protest svih rodoljuba, svih ljudi koji misle tako i mi smo tada bili suočeni sa tim da mediji su to prećutali ili su naš protest okarakterisali, naravno što su i fotografije i snimci demantovali kao protest od nekoliko stotina ljudi. I naš zahtev je bio da RTS, dakle kao državni nacionalni servis, mora da izvesti o tome, jer u suprotno mi nećemo se skloniti odatle. I na neki način mi smo zajedno izborili da ti naši zahtevi odu u etar i da se javnost upozna šta je potpisano. Šta je usledilo kasnije? I to je u stvari i najveći uspeh svih tih protesta. Nakon održanih izbora, koje smo mi zapravo i koristili, uglavnom i medijski prostor smo koristili sa ciljem da uputimo javnost u tu opasnost približavanja Srbije ka NATO paktu, kao neko ko je bio nosilac liste Zavetnika, uglavnom sam u 90% svojih nastupa te teme kandidovala i potencirala. Nakon izbora mi smo veoma podigli nivo naše saradnje sa institucijama u Ruskoj federaciji, pre svega sa Jedinstvenom Rusijom i nekoliko meseci kasnije mi smo bili gosti u njihovoj centrali gde smo razgovarali i o protestima i o daljim koracima. I ono što je tada stiglo kao poruka jeste da su ti naši protesti zapravo bili jedna brana daljem putu ka NATO paktu, da su oni potpuno ogolili sve te tajne sporazume, zakulisne radnje, kako bi naš narod rekao, to ispod žita uvođenje Srbije u NATO pakt. I da su ti protesti zapravo preokrenuli u jednoj meri situaciju i zaustavili te dalje tendencije, jer su one razobličene javno, a ja ću podsjetiti da su svi ruski relevantni mediji o tim protestima podrobno izveštavali. I ono što je tada nama Ruska federacija rekla, tačnije Sergej Železnjak kao predstavnik delegacije Jedinstvene Rusije, koji je inače u Putinovoj stranci sada imenovan za glavnog zastupnika za Balkan, dakle on je veoma dobro upućen u prilike na Balkanu, jeste da je koncept Ruske federacije, koji Rusija nama predlaže, da Srbija očuva svoju vojnu neutralnost, da Crna Gora očuva svoju vojnu neutralnost, Makedonija i Bosna i Hercegovina. I da te zemlje koje su vojno neutralne zapravo imaju jednu vrstu svog saveza, to je ta Balkanska četvorka. Dakle, Ruska federacija je ta koja nama nudi neutralnost. Ruska federacija nama ne nudi vojni savez. Niti postoji vojni savez koji je pandam NATO paktu. Dakle, to uopšte ne postoji. Što ne znači da mi ne možemo ostati vojno neutralni i reći mi se prosto nalazimo na takvom geostrateškom položaju i to je naša pozicija i mi sarađujemo sa zemljama koje su vojno neutralne,
Što ne znači da mi ne možemo sarađivati u okviru ODKB-a, sarađivati u okviru nekih antiterorističkih operacija, jer mi znamo svi da je terorizam danas najveći izazov, što ne znači da Srbija se ne može naoružavati i raditi na svojem jačanju svog vojno-bezbednosnog potencijala, sarađivajući sa Rusijom. Dakle, naša vojna neutralnost ne isključuje saradnju sa Rusijom, a zapravo je Rusija ta koja Srbiji predlaže da bude vojno neutralna. Malo sam bila opširnija, ali sam se potrudila da objasnim, jer to je ipak nešto što je danas važno, da građani znaju i da ne budu obmanuti nekim frazama o vojnom savezu s Rusijom koji se nama uopšte ne nudi, što ne znači da Rusija ne nudi ruku da Srbija ojača svoje vojne i bezbednosne potencijale. Sami ste rekli da u ovoj studiju može da upadne NATO vojnik, da nas ubije i da ne odgovara za to, što je svakako veliki problem. Da li je rešenje tog problema tako što ćemo i ruskim vojnicima dati isto pravo ili treba NATO vojnicima ukinuti diplomatski status? Pa, u svakom slučaju, ukoliko Srbija usvoji zakon o vojnoj neutralnosti, mi moramo da objasnimo ljudima kakva je danas naša faktička pozicija. Srbija u svojoj skupštini ima rezoluciju o očuvanju suvereniteta. I u okviru te rezolucije Srbija se deklariše kao vojno neutralna. I to je ono na što se stalno pozivaju vladajuće strukture kada kažu da li Srbija ima rezoluciju o neutralnosti. Pre svega to nije rezolucija o vojnoj neutralnosti, ali je činjenica da se u okviru te rezolucije Srbija deklarativno vezuje za pojam neutralnosti. Međutim, očigledno to nije bilo dovoljno. I iskustvo nam je pokazalo da je ipak zakon o saradnji sa NATO paktom u oblasti logističke podrške pokazao da Srbija ipak nije vojno neutralna i da ta rezolucija nije dovoljan garant. I zbog toga mi tražimo da se usvoji zakon o vojnoj neutralnosti, gde će Srbija taj zakon implementirati u svoju nacionalnu strategiju bezbednosti i sebe faktički staviti u okvire neutralnosti koji ne mogu biti poljuljani. I samim tim, svi ostali sporazumi, sve ono što je do sada rađeno sa NATO paktom, će biti potpuno ništavno, jer zakon je taj koji Srbiju obavezuje da ona ne može ugroziti svoju vojnu neutralnost, niti raditi bilo šta na približavanju ka vojnom savezu ka NATO paktu. Svakako da je važno da Srbija pošalje poruku Ruskoj federaciji, da Rusko-srpski humanitarni centar u Nišu će imati isti status kao što je sada već dat NATO vojnicima. S tim da ja mislim da i taj status koji je dat NATO vojnicima u suštini neće imati veći značaj ako Srbija usvoji taj zakon o vojnoj neutralnosti, na čemu mi dugo radimo i što pripremamo kao jednu posebnu kampanju i svakako da ćemo u tome imati podršku zvaničnika Ruske federacije. Sada, naravno da će uvek taj zapadni pritisak, i već vidimo koliko je on izražen, biti uperen protiv Rusko-srpskog humanitarnog centra u Nišu i oni će tražiti da Srbija ne samo da odustane od davanja imuniteta, nego da uopšte ukine taj Rusko-srpski humanitarni centar, jer je Zapad svestan da je on simbol zapravo naše saradnje na bezbednosnom planu sa Ruskom federacijom. Šta hoću da kažem? Činjenica je da Srbija daljim integracijama u Evropsku uniju ne može ostati istinski saveznik Ruske federacije. Pre svega zato što ćemo mi biti prinuđeni da ukoliko postanemo nekim slučajem i nekim čudom članica Evropske unije pre nego što se ona raspadne, mi ćemo biti prinuđeni da poistovetimo našu spoljnu politiku sa spoljnom politikom svih članica, jer Brisel je taj koji diktira i spoljnu politiku i 60% zakonodavne regulative. I samim tim Srbija, pored toga što će uvesti sankcije Ruskoj federaciji, jer bit će prinuđena da se ukalupi u politiku članica Evropske unije, Srbija će pored toga morati da ima i saradnju sa NATO paktom, čak i da ostane vojno neutralna, što ja sumnjam, jer Srbija kao članica Evropske unije bi de facto morala da postane i članica NATO pakta, iako je Austrija izuzetak, ali mislim da tako nešto Srbiji ne bi bilo ponuđeno. I ono što jeste zaključak da Srbija svakako mora da odustane od puta u Evropsku uniju. To danas mnogima zvuči suviše revolucionarno. Pre svega zato što taj put traje već 17 godina. I onda će javnost reći, pa dobro, ako smo već radili na tome 17 godina, zašto sada odustajemo kada se to Bože otvaraju neka poglavlja? Važno je da kažemo i kako su to poglavlja. To su poglavlja, pre svega poglavlja 35, koje traži normalizaciju odnosa sa takozvanim Kosovom. Dakle, traži da Srbija, šta znači normalizacija? Traži da Srbija prizna Kosovo kao
susednu državu, da ga prizna u ovakvom njegovom secesionističkom obliku kako danas pokušavaju da nam nametnu. Traži da Srbija uspostavi granicu na Jarinju i Brnjaku u pravom smislu te reči, dakle tu više neće biti nikakvih administrativnih prelaza i Srbija na taj način će stvoriti uslove da takozvano Kosovo postane i članica Ujedinjenih nacija. Dakle, moj zaključak je da koliko god ljudi misle da to danas revolucionarno zvuči, mi moramo biti svesni da je Evropska unija propao koncept, da se ona urušava, da puca po svim šavovima, da svi ozbiljni narodi razmatraju pitanje svog napuštanja Evropske unije, da u narednih nekoliko godina Evropska unija, ukoliko se ne reformiše temeljno i suštinski, ona će se svakako raspasti. I da li je ona danas vredna da mi predamo svoj suverenitet, da predamo sve svoje ekonomske i privredne i prirodne resurse, da bismo postali članica nečega što je osuđeno na propast?